tiba-tiba datang hujan. Belum angin belum kencang. Selang beberapa menit itu datang angin dari timur. Pertama ya pelan, semakin kencang, angin ke barat, ke arah barat, ke kampung sebelah. Itu muter ke timur lagi, balik ke timur lagi. Lurus langsung ke timur. Terus ke sini. Sini Iya. waktu itu ada hajatan atau acara badak, Mbak? Ini kebetulan ada acara hajatan ya kecil-kecilan lah. Terus Untuk sementara ini yang kami data itu baru sekitar 50-an. terus langkah apa Pak yang dilakukan desa Pak untuk ini Pak melakukan perbaikan rumah yang rusak? Nah, ini baru kita data nanti sampai di mana keparahannya dan karena warga itu juga sudah siap untuk penanganannya, itu nanti yang parah-parah yang baru kita data.